Evet değerli dostlar, klasik bir sonbahar gününde Baviera'nın kuzeyinde kalan Würzburg şehrindeyiz. Würzburg tabii ki çok güzel bir şehir, ancak Würzburg'un saklı kalmış Türk tarihi açısından da çok büyük bir önemi var. Biz de bugün grubumuzla 2020 yılının son kültür turunu gerçekleştirmek üzere Würzburg'tayız. Hemen yanımda değerli hocam Doktor Latif Çelik var. Yaklaşık 40 yıldan beri Würzburg'ta yaşayan bir tarihçimiz, aynı zamanda gazeteci ve yazar. Ve buradaki Avrupa'daki saklı kalmış Türk tarihini su yüzüne çıkartıp bu yönde çok güzel araştırmaları var. Hocam öncelikle teşekkür ediyoruz bugün bizlere burada rehberlik yaptığınız için. Şimdi hocam, biz millet olarak kafamızda hep şu vardır. Evet, 2 defa Viyana önlerine geldik. 1529'da Kanuni Sultan Süleyman ile 1683'te Kara Mustafa Paşa komutasındaki ordularla ve Osmanlı Viyana önlerine geldi, geriye çekildi. Evet, bu doğrudur ama bir de bilinmeyeni var. Bu işin bilinmeyen yönü var. Hocam 1683'te ne oldu? Sizin ağzınızdan dinleyelim kısaca. 1683'te tabii ki işin askeri harekat yönünden tarihçiler daha çok o yöne kalem oynattığı için 1683'ün akabinde kayıp coğrafyalar, masaların üzerinde sınırlar belirlendi 1699'da. Ama 1683 ile 99 arasında çok sayıda savaş vardı ve bu savaşlarda çok sayıda Türk asıllı esir, Osmanlı esiri Viyana'nın batısına elleri bağlı olarak geldiler. Bu gelen esirlerin kendi meslekleri vardı. Geldikleri yerlerde kendi mesleklerini, kendi sanatlarını, kültürlerini ve geleneklerini mümkün mertebe yaşadıkları esaret hayatı da olsa devam ettirmeye çalıştılar. Mesela kahve Viyana'nın akabinden 1683 sonrası geri çekilmemizin sonrasında Avrupa'ya geldiği batılı tarihçilerin kayıtlarından açık açık ortada. Daha sonra mesela Viyana Savaşı'nda çok sayıda mehter takımı elemanı da Avrupalıların eline esir düştü. Özellikle Würzburg'a gelen ve Müzik Yüksekokulu'nun, Musik Hochschule'nin kurulmasında Türk mehtercilerinin, müzik sanatlarının, nota derslerinin özellikle kullanıldığına dair şehir arşivinde, Müzik Yüksekokulu'nun arşivlerinde hala mümkün mertebe vardır. Buradan kısaca şuna gelmek isterim. Savaşların sonunda bir barış olur. Bu barışta kayıp taraf ya da kazançlı taraf. Ama özellikle kayıp tarafa karşı üstünlük sağlayanlar, kaybedene üstünlük sağlayan galipler mağlupleri araştırmaya başlarlar. Araştırma giderek hayranlığa dönüşebilir. Mesela sigara, kahve ve mehterin 1683 sonrası, özellikle 1699'da Karlofça Anlaşması'nın imzalanmasının akabinde özellikle Güney Almanya'nın birçok şehrinde mesela şehir bandolarının kurulduğunu görüyoruz. Şehir bandolarında Türk müzik hocalarının, esir Türklerin, mehter takımı elemanlarının da kullanıldığı varit. Buradan şöyle toparlayalım. Demek ki Türkler Viyana önlerinde askeri alanda kaybettiler. Ama Türk kültür ilerlemesi daha bir 100 yıl Avrupa içlerine kadar devam etti. O güne kadar düşman safında görülen Türkler artık bir şekilde incelenmesi gereken, bizden daha ileride olan bir millet. Sultan incelendi, saray incelendi. Birçok müzikle ilgili, mesela Stuttgart'ta, Ludwigshafen'de, Ludwigsburg'da, Mannheim'da arkasında sadece mehter takımının, mehter müziğinin fon müziği olarak verildiği bütün tiyatrolar, bütün müzikler yıllarca kapalı gişe oynadı. Mehterin tiz müzik sesini duyan Avrupalılar bunun bir gerçek müzik devrimi olduğunu, bunun öğrenilmesi gerektiğini, çok sesli müziğin birkaç koro aletiyle yapıldığı bir ülkede 27 ayrı müzik aletinin bu toplumun içine gelmesi müzik anlayışlarını da değiştirdiler. Saraydan kız kaçırma, Mekke'nin hacıları, Muhammed'in çocukları, Osmanlı ve saray, Konstantinopol sonetleri ve tiyatro eserleri hepsi 1699 yılından sonra yazıldı.
Şu anda çok önemli bir yerdeyiz Würzburg'da. Zira tam karşımızda Dom Kilisesi var ki Sadullah Paşa'nın ilk kahveyi pişirdiği yer, değil mi hocam? Tam karşımızda eski o dönemin belediye binası ve ilk işte Sadullah Paşa'nın ilk o mekanı açtığı ismi neydi? Paşas Türkentrankladen. Evet. Şimdi yanımızda tabii birkaç katılımcı var. Burada bir Türkçe öğretmenimiz var. Hocam sizi tanıyalım öncelikle. Merhabalar, ben Ayşenur Demir. Stuttgart Eğitim Ateşeliğine bağlı Lauda bölgesinde Türkçe ve Türk kültürü öğretmeniyim. Bir yıldır Almanya'dayım. Bugün Latif Hocam'la beraber bu geziye katılmış olmaktan dolayı çok mutluyum. Peki daha önce Würzburg'a gelmiş miydiniz veya işte Latif Hocam'ın anlattığı tarihi bilgileri daha önce duymuş muydunuz? Latif Hocam'ın anlattığı tarihi bilgileri daha önce duydum. Haziran başında bizlere yönelik online vermiş olduğu seminerlere katıldım. Latif Hocam'ı ilk defa orada tanıdım ve bugün bu geziyi duyunca da özellikle dahil olmak istedim. Çünkü Würzburg'a birkaç sefer gelmiş olmama rağmen bu şekilde daha anlamlı gezmek benim için çok kıymetli oldu. Ve bu bilgileri de öğrencilerimle paylaşacağım için de çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Çok güzel. Hocam şöyle ben hemen bir yer değiştirelim. Yanımızda Gencal Bey var. O da sık sık gezilerimize katılan. Gencal Bey, siz bu şekilde Würzburg'u bu şekilde hayal ediyor muydunuz? Hocamın söyledikleri sizde neler uyandırdı? Ahmet Bey, gerçekten hiç böyle düşünmüyordum. Daha doğrusu duyuyordum ama nasıl olduğu, niçin olduğu, kimler tarafından, Viyana Savaşı'ndan sonra olduğunu tarihsel olarak bilmiyordum. Ama şöyle söyleyeyim, Göçebe turuna size Ahmet Bey özellikle ve Latif Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Bu bilgiler bize verdikleri için bu sonbaharın bu aylarında bu havada burada bulunmaktan çok mutluyum. Çok memnunum. Çok teşekkür ediyorum. Evet tabii gönül isterdi ki hocam hani bugün işte karşıdaki kafelere girdiğimiz zaman kahvenin envai çeşidini görüyoruz vitrinlerde. Maalesef Türk kahvesini göremiyoruz. Bu da bizim acaba millet olarak bizim bir eksikliğimiz mi? Kahveyi tam tanıtamadık mı? Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Tabii ki yani kahve batıda ticari anlamda kullanıldı. Evet. Yani hızlı bir şekilde çok sayıda kahveyi insanlara verebilmek, bunun parasını alıp yeni kahveleri yapabilmek bu Venediklerin biraz da zekasıyla ilgili. Yani kahveye biz bir keyif maddesi olarak bakarken Batılılar bunu bir ticari meta olarak gördüler. Evet. Bu ticari meta olarak görülünce daha sonra çeşitlendirdiler. Hızlı bir şekilde yaptılar. Kahveler açıldı. İç dizaynlar döşendi. Ama kahve bizde hep keyif maddesi olarak kaldı. Zamanla tabii ki saraydan taşraya, caddelere, köylere, şehirlere ve Osmanlı'nın bütün efradına yayılan kahve bir şekilde uzun müddet sadece Türk kahvesi olarak kaldı. Yeni son 15-20 yılda işte Türk kahvesinin şekerlisi, elmalısı, narlısı, bilmem nelisi olurken maalesef karşıdaki bir grup da hala Türk kahvesinde bunlar olur mu kavgasındayken ama Avrupa'da herkes biliyor ki cappuccino'nun, latte macchiato'nun, cappuccino'nun, espresso'nun dedesi Türk kahvesidir. Dedesinin Türk kahvesi olduğunda Türkiye'deki torun sadece tek başına uyurken Avrupa'daki torunlar giderek çeşitlenmekte, giderek yeni mekanlar, iç dizaynlarla kahveden para kazanmaya çalışmaktadırlar. Buradaki konu zaten aynı kahvedir. Kahvenin kökeni Avrupa'ya bir şekilde uzun yıllar Güney Amerika'dan gelmeden önce hep Türkentrank idi. Türk içkisiydi kahvenin adı. Ancak 18. yüzyılda Güney Amerika ciddi anlamda sömürgeleştirilince kahve ağacından üretilen mekanları, köyleri, şehirleri İspanyollar, Portekizler, İtalyanlar, Cenova, Venedik o demek isimleri onlar satın almaya, esir ettikleri Afrikalıları oraya götürüp çalıştırmaya başladılar. Ama Osmanlı'da kahve hep bir keyif maddesi olarak kaldı. Evet kahve Yemen'den geldi. Ama Avrupa'ya biz getirdik. Evet. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Hocam şimdi tabii bu Würzburg'un Türk tarihini ilgilendiren yönüydü ama Würzburg aynı zamanda çok güzel bir şehir. Zira
Almanya'nın ortasından başlayan ve Avusturya sınırına kadar uzanan bir romantik yol vardır. Bu başlangıcı da Würzburg şehridir. Würzburg hakkında şöyle birkaç cümleyle insanlar buraya neden gelmeliler? İnsanlar buraya şunun için gelmeliler. Würzburg bu Romantische Straße denen güzergahın üzerinde. Hani bizde deriz ya İpek yolu üzerindeki şehirler deriz. Bunlarda da Romantische Straße ve burası ilk çağda ve orta çağda yoğun bir şekilde Katolik nüfusun olduğu, mesela şu gördüğümüz Dom Kilisesi her şehirde olmaz. Dom'un olduğu yerler, metropolitler bölgeye hakimiyet sağlayan, dini kararları veren, arşivlerin olduğu ve geleneklerin, göreneklerin, hatta dönemin dış politikasına kadar ilgilenilen yerler hep Dom kiliseleridir. Bu şehirdeki hanedanlar, Wittelsbacher ailesi Ferdinandlara, Avusturya'dakilere de akrabadır. Onun için bu akrabalılığı, bu torpili, bu iyi ilişkileri Würzburglar sürekli kullanmışlardır. Az önce bahsettiğimiz gibi mesela 2. Dünya Savaşı'nda bombalanmayan ender şehirlerden biri olmasına rağmen daha sonra işte Amerikalılar bunu bir şekilde kendilerine yapılan saldırıyı ağır bir şekilde cezalandırarak ateşkes bile dinlemeyerek maalesef şehri yerle bir etmişlerdir. O bombardıman sonrası şehirdeki bu kilise, bu belediye, birçok tarihi yapı olduğu gibi yapılırken maalesef belki de şark usulü göründüğünden olacak Kafe Elhamra'nın olduğu bina maalesef yapılmamıştır. Evet. Bu da Hocam. bir eksiklik. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Değerli dostlar, Würzburg gezimiz devam ediyor ve bugün artık turları biliyorsunuz çok sıkıntılı bir döneme girdik maalesef koronadan dolayı. Turlarımızı bugün noktalıyoruz ama 2021 yılında inşallah tekrar sizleri bilinçli bir şekilde tarih bilinciyle, kültür bilinciyle gezdirmeye devam edeceğiz. O 2021'e kadar, en azından önümüzü görene kadar kendinize çok dikkat edin. Maske, mesafe, temizlik diyoruz her zaman. Tabii ki kurallara dikkat ettiğimiz sürece de normal hayata devam edeceğiz. Görüşmek üzere diyoruz. Hepinize Würzburg'dan sevgiler, saygılar.